asemirimo na kubwatisibwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeyandizi TV. Basbana omwanchwa omoligeria on Ndizi TV obwansu bwomogusi tigangosogerie nga abwesore mbiyole nyegenete nga Nyasaye okondendeire kuna ntoba gusenge ngoro ya kondendeire eikengima kurutwa gatiganete eikieria gwekarero naende atoriri bagalinde naende kumera na asege karekeiga kito kiabotambe imeyandizi TV ekiagera aiga no obwansu bwomogusi omwanchwa omoligeria Ndizi TV no bwansu bwomogusi ganga yito no gosemia gokomanyia na gokogokia goetera emeroli ite menge emiansu echire obosemia no kogokia gotali nekerengo amangana maya chingero molero nebinde vinge ayege ntogo tokonya yoka ngenderera kobera Ndizi TV asichinga kichiga omurulira sembeo gomanya ntemuna obolema ase obogima sobogima oyo no murobelio kogochera kira chinga kine birobu nebiga ole nekerenga yogokomanyia amange igoro yobolema na mono imiriro lito lya mwanya getinge omwanchwa omuliro na botambe njeno moralio brother power Jared Wilberforce ensemo ye imanyiririo ndeno yo minto Joshua Auta ko ene kinga mangana yaiga agocheire asenchira yoboikiranu akegi manki ngokora somuliro mwanjo muligeria igongo twara abageni twakwana mangana twesemia twemanyia twegokia nabo igo omwanchwa omurigeria ese msemeiga ngokoretera enseme ntangane kurungo omugano sokoro na koretera omugeni twabutolie ngambo tokole ngambo na kura nengana entwani nyoranga nabo gotonyora gwetera page ito cha social media channels Facebook page ito Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News nabo igo ototweetie at Ndizi TV News website ito www.ndizitv.net namba yesi mina botambe no irega bonko irenge notice ana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye bona muna botambe nimbwa tomogeni ase studio buna botambe nkomoleta otokwani totebierieta kurwabuna koleta omugano sokoro basi twabutolie mbaka endogo ngakie se kwarumbiere nsembiere antu abokire bia aenda manya kurunkanga kimwa abokire twaboka buya paka bono roche nande bwa bere nko desire kokoroba manyete bono goche kirinze chiga se ko banya no kokoroba bono amarieta anga kiendogo nande ngaikwarwa nche asa marieta ngorku Joshua ogeto kibeni gona rua ase kenyoro kemanyekanite na lige chule anda bugwendo sublocation Manga district ondo moiborwa ke kenyorekyo okay ayen Joshua geto kibeni wateba kibeni tali kibeni okay obo no bwororo nga kibeni karibu Joshua Ndizi TV obwansu bwomogusi tagete bono bwigwe nkero kyo karanza kapisa no bole mwe degejire mutu yeito gaiga ongeri bagande to mugano sokoro yane gokoro mugano sokoro bas ntomanye nkiwacha kuyi ko Ndizi TV gosengi twakorangerigo cha Ndizi TV ayambia mono morali mwancho muligeria omugano osokoro yane buna botambe oya mobweka abika bokenyo sokoro ngakiemo kante biyara twagacheke gutu mugasobeire kiangararia einde tukenderere nechiombe gachiko na kolisia cheri twabwate chine ne gachiaka rubono kulima bono kolisia chire basi bono gatoko kwagacheke gutu sokoro korto mora abwate ense konte biyaranchwa konsaransirige na igoro konte biya ko korama yago samabe
ogwaka no insa tari igoro gwaka no insa yara menya buya n'abantu mongino yo mona arenge olengo mongino mwekagi olengo mongino mwimekereri igoro ya omongino tare kuyera abantu kinyoru ase ngencho ale gukora emirimo ase obisi ye kambani enene y'omoruri nyorobi omongino yo na marimo y'abantu igare kugendo akebesa maremari kwa marieta yara omongino agasangiririe nibe nyinge agatwara chirori agatwara marimo agatwara chigoroba yara mongino akamenya obugima burubuya bugima obototo bugima bwemechontiro mongino oyo nabwata omugakoye n'abana baye batatu omongino oyo ngakieya mugoroba oyomo gakobwa emirimo n'omotokoye aigwete buna ataigweti agete chimabuta agotiokera igoro kagoeta mwina linyakoe kura igandizi nabo igwete ng'omongino orio etire yaro omongino oyo konyora omugakonde enchera okona gosogora n'echinyimbo ibere mugako oyo karorera orie goche moreka enkoro yaye goterema kwiria marigo omoko ng'igikana agatara bono nkonyora ndo omusamaria ambogorie na nsukimita ibere gochiabo yaro omugako oyo okobeka chinyimbo chiaye ensemo ogosoa koruta okoboko gosinatire ni omotoko oria karora ng'a tori gotere nogosuka gochang'e okwira ng'ande tando ochi omugako oria yaro okogenderera okoruta okoboko omong'ino oria tatagete gotenira ori omugako oyo ogosuka goika ase none erori ebase koba ng'a nkomokunere omong'ino oria okobekera oria ensemo ase obororo mugako oyo okogoka ng'a bono omosamari ochire konyora n'omosubati okorwa erori momo risase kabisa mobariri monyakieni musubati bwesibeti biya bwesibete yara mugako oria omotebia mwana one nkonya ombeke moina abunyabite mwana one nkonya ande omong'ino oria nabwate orokini koboko igenta akorete chieti koyera mugako oyo igamubegete chinkini omongo ng'a butu mukona gochanda abantu chipara suka gochiaria base gotacha none rorie mugako komobori mochokoro mwana nabo gwankorera iga naye ng'onyorie bore mobotimbo sabeti naye ng'onyorie engoro oyo koire meso kuragirira nerombegete ensega iga nonyorie mong'ino gwakegaria imo gotumirangeri nobororoko yesieko kogenda yaro omong'ino rigaika mwaye kagochikorigirie bagari okobeka ekoege kegari yaye geraike ande omwana oye bwe mwaka oyo omonene oso okwegera ogotatera naku kwegera gotara kona gochare ande oetire erori maega yara omong'ino ogochikirania erori nyuma ogotacha omwana oria ogwata omotwe yara omong'ino oria agatwara okwegosa okobe korwa engaki eywo agatwara oborwaire bwa amanyi ngagwaka bwangonera blood pressure agatwara enkoro ere igoro agatwara amarwaire amange nibo chiri chiaye nchimokonyeti ogoika ogokani gochindagera ogokani gokira egento sokoro okombeta orochara obosio ogontebi yara ense eye buna botambe kora amayo ogende mugano sokoro yane oyo mobweka abika bwokenyoraire eyekoro kundizi TV obwansu bwomumogusi omurobirera sembeo okorokwa oborema ase obogima lero mbwate endugu Joshua Ogeto Kibeni wande Joshua bona nde karibu na ase studio. Asante Moralia. Joshua igoto umerana andeiga nkonyora nga Joshua oyo no muntu bwanchita abantu abalema rumwancho murigeria Joshua tabwati borema Joshua nigaro musani bw'abantu abalemaru Joshua nigaro mukoreri nando murwaniriri bw'abantu abalemaru ko taragendera Joshua nyanchere so mujumbe ya merega iga
County Secretary Kisii County Government James Ntabo nerinare ko banere rituko ria rero asengenchoke na ria madai ya ruegwa makongu sana na bantu baito ba disability wiki area tanyare tigoika lakini agonte binga brother power na Ndizi TV tigemanyekane nga Kisii County abantu batarabekwe payroll taya bare maruboka n'abantu bare goetani chimisato esa abantu bonsi bare ime igo bare maru mbatigirisiko amusore so gotaika lakini ngakiende kali bagalira atoke ntonyare gocha na kwerera mangana yeso wekana asante sana County Secretary James Ntabo na abwese mugakarero ndoche mukare samwe agabwo korera abantu baita magenderero mutariko yera Joshua mura nkwangeresa ngaise ineberete bono Joshua ningo Joshua Kibeni no muiborwa wekenyoro kya uwendo yes. Asomete nyekuro primary kana kunete uwendo secondary yake kaenda Kianungu kaenda Nyansira then I finished school my form 4 school kai ichizo kuri secondary sato because ngo moje uri ngakyo tari kuri nyinge ebintu sababu nje cyagera tenke gasi nkincho che bisawebi wada kwara bari sikwa keigo kanyoro musani ndo ndenga enchuo kore gocha keroka high school kuri Kunyansira ekero ata ko support yorake kakore roro Joshua na bero wasoka isiko kwerigeria nona ajite konyore kana menyeta tiliva gacha nakuru gacha konyora nga fashion ya Joshua yo cyo kumanyana n'abantu bagwatorema igachiro turu abasani bane abarisibe kanisa na uwagerete ngacha kumanya mangana aya enche ngatwara college yo goika abantu bagwatorema Joshua yo Kibeni na nyomete na abana na hari na mamumu abo kwano mukungu eriete omungu na kuspora kwambuka ogeto okay na abana nimbwate mwana na Kevin Ogero ogeto nyaroke ku charity ogeto no moken nere Kibeni tata Jared Kibeni na mama ku Yunes Kibeni okay ma como que naro lebe kama motigadimu kwa no Joshua yekero tu acha kumerana naye igo nanyore to bwate ntoruka sigesonge zili yani ugo sumo kwime mono kurwanirira abantu babwate obole maru nango mugano ubono umwere igoro yobo okubwatana kwao nebirema ekero narenge omuchiona akuru abalisi abanaka gukwana awara abaruya basani bane mbaigete bakarate ba kana begetwe gasie kanisa baganchora ntenene specialist ministry so ababorti abalisi ingiye kekere special ase edini ikonkwa yema nkwa mate mangana special uchime na mate ngiye ke odini kerokyo ekero na chikwa boria bagantebia ntuto ya Roger lakini ndura manya guchime lakini twakobeka ora kora goikeranga kiende gochimutwe tujokobeka department yechine mwaka kyo yibano yero mwaka yo arenge mwaka 2009 mwaka 2009 kerwanchora nkarabono tiana inchena ko ifuatilia kurwase kanisa ko kwa banda life era ali inchiranga koleni na kuruweke koleni ku Martin Sali yes nkagende district ngachikoboria kanyoro murainaro lakini injerego tumeka tamanyetinere taranya understand so ngasuka kulingana ne protocol kanisa asena to kolokanga station kanyonero ebwate tense ngasuka korwon kagende conference actually umo tenenewe conference akambwata akoboko sana akandera paka nkamanyanga ministry inkimineti abale mavumba ntoki ekerambu atoko boko nkamuboli bono nakinda akore nkwana na bankwana ba tuigwane because nimatenga it is not easy teri ndokera easy kuchikokwana na barabwo na bora chikokwana buge mbi ukwana kumbe kwa baka yachiri kratika ekwabegetwe esabale maru general special general yonsipi aha bono kana be kuonka bora bono baro batay korora baro batay kuiwa baro batay gotara baro batay watia maboko all these people nakinda nyare kubandu na nje mbarete kanisa ekarona te buo nkaende conference
eko yukire murai we conference kurukutomu cage akanga omoyo agantuma asegete ari na Kuru street asaba nkwa na bagotuka abona abantu abintu bari no baborema ekerenda araro na kingu interact na barabu na kinda abenko kwana na barabu kana kwana na barabu nkanyo babeira basani ngacha bono to Joshua oyo ngache kanisa kwana barisio manyete gasi nacho letwa nabugite ngangera kini Nyasaye nakanete wikanya kore wetero mwikomo chenu bono na nyolira bankwana bari babeira basani abale marubona wale mafwa nga kingo barete kanisa akwana abasiriki kaini fight 5 egento kyo goijane ni kyo gumia abandana na igete batano abajira abantu anga 40 ukalika batano bagacha 40 babwato bama ao egente ki kamusana na dai balisinga esa bataya ino jinera mokonga ndanye tumeka so mbaje tikwanga naona abajete na inche karo bajete kanisa tukarabe kogotera na inche bono ko kia bete bagusira de kero ko enda sabantu bande uno konyo bamenyete na nabo kore na boko menya Roma menyamna baroma inche nkaenda bono ngotengete ngotera bana science inche biandera aba bono bacha ko kogotera na bantu baminto botabugati okoigwa mbari koigwa bari batabugati maiso bari batabugati koboko bari bari kwagura nse batatare bari bajide chugirichea so te abasomen nabange bari ababe kogotera bono ne chisaini imbara bari bakoigwa abagotera ni riogi aba batari koigwa abagotera na science ogotera nkorikoria lakini ekwaya ne yabantu monse abale pipa kanje bono roje ndabwati bari mana ngorete no ndeimi bona nje kwikamba omoyo nje kwikamba nje bango omoyo na tari bakare bantu bande bawo ukugwa inje n'abantu abamotore n'injere ya monya sato sesentire aho amutungete kulingana buna Nyasari very interesting kara Nyasaye kara tojikurie kurwa se Biblia igegota tebinga bunande iga igono mufano Nyasaye kara tiga Joshua ngirole bwango mukabe kogotera abande bagotera no monwa abande ne chisaini ayo braille nere ngono kunara we kwende ayo gatera no monwa ne saini na bali bagabande batego nyara kwigole menu baro bagatera ne chisaini no yo braille no abwate nere copy yaye yo braille yaye no kuneka no nyoro batero ai tu batera nga tegire sobgo kuna nda ko beke saini yaye no Joshua utanale gali ando beke ine to beke we say the grace of God is terango muri ko kubega chisaini tera yego chisaini yo tanga tera tiga Joshua bega chisaini ay bono tera let me sing the grace of God it is so sweet the grace of God it is so sweet now kana tera gutara ko gatera ngobwanjari bwa Nyasaye oboreki bwansu mono buno bwansu mugusi okay sawa bona kana tu algotera it was so interesting by the way tiangote yabantu bakaru ebichichi maria ekanisa iteme tora Islams na kurwaria abantu bakaibunga nchumore birema buna bigotera abantu batari koigwa no bakareteki no bara lakini bagotera abantu batayikorora no bara bagotera abantu abakwogura no bara bagotera yangote binga ekanisa etwakorete saa 8 abo nakuru naritoko genda lunch abantu bakairana bune kanisa tana koiranwa igo kurwabwo kanyora chinguru chogokore gasi n'abantu bagwato barema tusho kurumaye gaiga asorweta soiboire no kinete skuru gotira konye kwara umire bire mabinde nonye mwomera netena ki mwari correlate na barobona ki nyumotara cha chorbone kanisa na ki kware korore abantu barobwato barema gosene street gosene skuru ekerona imakana rengo mokemono mugina na urengise iturengeri mama ego tu ante como kora magoso yani machieso eyarenge bubi kumbe mbobe kana acha kwa manera maite mbobe iri yako hata kitukukwana za como kora machieso agachiwa hata tukukwana boyo tu ta kugwiri ugiriri yaye bona otu wari wonyora nje twara mochecheria lakini karone bwachi no ukingo no ukina bona bero mona chire secondary na na chite kumahenga Nyasaye iga batungite bono bare maboria tari kwanja kwa ba karaki bagota kuana rio ginto koigwa na tari bagwanja kwagura nse tari bagwanja gutarora
igo kurwabunga cha gutware fashion by the nyumantara ende kanisa mono na akanyora bande twana kwana na barwa kake lakini bona go dina baru chime because abande mbare kwa gukora ryo kwana ka thembi yule uko batebya kumba kwa baga oseire amarito na tugutumeka kumbe tarima ya sebakorete asebale so iyi ariko bayipari asende gukwa na barabwo lakini bona kana achigotira bono na beire munene iga na achire isiko na bayagera kanyoro o manyinga kimwene komenya na barabwo Joshua ngi kyagera to gachora ngati goende bwegero gukona okwe manyereri kyagera kana che kanisa gari nyothe mwatu ali kagari nendo ku job mangi rimu abwate kyanginda I think the kyanginda district abwate seminar yes nkanyoranga no muyole sana esamangana yo gukona kwe manyereri ngi agerte gasukuma okaranga togo chikwegera kolikana braille gosto togo chikwegera bigento kende kingao kebirema okaranga tiko endoegere sign language interpretation. Okay, igente gitangani na nyorete abanta wa devs abawate batari kuigwa na gukwana abarenge aso muchina kuro barenga bange and they became my friends akara baba bange nande bagaba basani interest yane kagendo tu lakini no praise dalinga niyebete na bongo fili oigo no chito skuru nimbwatenge ngona basomande na actually ngutumia ndaba bale blind baransomia because bino wona igakero mwane imbwate chilesoni chieke ativendista echia blind bagosoma so buna ncho mo bonkora chinyore kana chinyore nkora bande igo ngotekinde interest yorona na basoma igo na wene ro nimanyete lakini ende ne ke kana nyorete iga buna bono ngoira ni maigake ekero ntu kiangete ane ko ngomusukumo mono na jete obisi yaito magombo odio ekero umunyaro konde uyo gereta to kwenda kianginda district so bere nyachogo chogo ale kubwate kibande wono njengo chinde ko radio amasauriane imanya kanyora enyarukeyu ngate yaba kubwate kibande bamubwatie kibande atagete wono na bana bakore saini ye kibande ngane bichata ariko bachore rectangle iga bichama gwaka gona ne fraza lakini bali mbale kumanya inche nkomubori no motino through science ogo itaba eke nkamubori nkangai akamfinga spelleri ekera mfinga spelleri nenje ngamufingere spelleri italiane nkangai akabo musani tugachaka story actually tokebana ne gento kiritu arego chokora Katu agamba ngama batebyo irende ko bwati bande yaya oyakinda ta getene ke banda ta gitumu bwati iwe unari tidesya hichi akabwatiwa igo kuruabona nganyoro musukumu mono iyo gotwara kumanya amangana sign language mono ndije ko ande school nande ngego achieto kaigirira ekerona achiete ritangani tu achiete tu organize as church ali na Nakuru Central Rift Valley Conference ona jageto kumanyira sign language before ndara to every which Nairobi se kise Kenya sign language bono nona ariko nona jageto kumanyira tokatumia bali bale devs mukera mbasomete kurato somia inde tumanye tokwenda isika tubakorere gas okay ona Joshua ekero kora mangana ya kwenye kwa bere people gose bacha gocha banyora eno ura mone birema na inde era kibono bando ba people bao na kiba korleti na banda bagoete because bano ni maetiga ando to gwato bolema kronyo ro monto okubategerra number 1 ngo bali close na mono sana number 2 barole kana gochanda una ndo bande bako baira kiagera ekera maetinga Joshua nero nere biko kongi wona na ndo betota liko igwa ebo kanya bare semba tate kenyoro kanya ndo biko maite kokwana na barumo asenchera sign language no yo mogo seba bere na banta yo mogo seba bere taibonsi begenete no yo mora nyalo bakarete begenete matokeo yake abora sangi bako gocha mwaulio karioka nini rinde bachota iyo na kie familia erere na banta babwate obolema okay ninyorete limo musani one agachari nyumba Nakuru na my wife arenge nali arugusi akorere cha sa week agacha kundigia akanyatinjo akanywa my wife woro ona akora my wife science my wife egendo gika akathero kumusugire kiro agara mothe isaranza ona gara ko mubori ngayinde umungino wane genda akorete no kumurikiranse agamote uchire town akamurikira ekegusi akanyoruta ikoiwa oria kama kumurikira gesongo wea akamurikira wea oya akamurikira town
one relationship yao ya abantu bao your wife na abantu bale no bolema abura te ngana bere cordial na bere ngiya mbabu ati ko nyinyera okay na jitaka ibwatera okay na ndata ko nyinyera because ekero nkorigereria boka bone buna turiga nindi privilege gutwara baba oli 121 years hatika mongi no mino baba bora teba mago ko Ndizi TV mmoja te baba mama muniri ko yari eke usiki ya magokoro no ari mwane nyekere kwa teba bwana 121 muntu no inali kusi 121 okay breto leja ja koro mugano omuntu komonasi my wife baba taiko imoka kuruburire agende achende yonse so omuntu komonasi my wife wakomonasi na mama umuyuri Joshua tatongera soro mugano no na soma kuru esole kagaranga batenga bono goikoicha somuroberi yoyo nkanyora ngagweta nande ko be activist yani ko gitani ko bwa umumanyi go somosani bw'abantu bali no bolema na ni no bwato bwa activism no bwato buruwanereria ni no bwate nkoro gitenga muntu rekerema tago serwa ni retali omugano limuna mogote na noro galia nyarebe ko serwale nyarebe ko serwale no te kuru esebu ekale paka sina chite kumanyira ebono nkiota isanekeretere ndenga bona komanyire gukwana na barobo omugano yo erabu ngana ndo gosera sogo sako barwanirira bona okay ekero nkorigereria na njibuna na manyira mangana yo komenya na barabwa na realizing despite that umuntu nabwata warema umuntu nabwata yakiaye abana takayewa yakiaye onyene yo koreta abantu natakireta abantu taunererigwa onyene oboremo ai woboremo bwaye onyene ndagera ai wikwa libu nonde gwensi onyene okuguruchianga agorerwe amari abaibori abagerwe ikwa buno yo ogokwana osori okorora osori ogotara nerata keira ewe bona neri kero nkorigira se kinyoro ngencha abantu abagoirwa na kikiagarire ngotwara ngano eire na inje ni mambi nimbe oyo mobo mbwato baremo akara 20 dichi country just oborema akara kene tiango tebirero gacharedi inchene burtunde biya yes igabonu sukuri kiara kiana kemonkeyo jara emota karidi teyo ibantu bange mbamanyeti mashini nja butolete no ya nyaka butoroka bako kugima injari de biarange bitato kieke mar kia bugi chinchera enchara igon kingo teba ige kike mar kurige nachi kurigereria no naranga yaya abantu anyenje bakore rumbube unangada sikwanyo ta somu spati rio yomo tutanya gukwana marieta emona se tv umuswati uri karago seirwe igago chondiya singenjanyo ata ni maeta mangana sign language dimona ibere bikoroto akabiru chibese akara twachiko kebwati ankanyora ta igokore ruki gokonyo inje buno uri na manyire ngakigweta enkora yaye nkamanyiri yogoriya no kumwendo umugurire bikoroto nande kana mugurite na rogetia abantu bande barenga baswatinga de na boy challenge chira moso chota era butanika mutagete no tiambora kinga kyumuntu yobona te kumenya na abantu aba nkate muswati ko ni bikoroto mai bikoroto nkamuburi nande ngiwara chikogora ahante binkamate na yurite discuss ondo chikogora igento kirwa kwarateki watagete aberoria kururi umuswati ria kabona na maeto muibi na manyeto muibi ekere no ba menyete koma abwe nyumba mete rumire next utibona gwita igachi ocho muibera bono ebinte buna na beire gankorora ekira kiente kemo kiabo because na ro baka bandero no woterera omugaso muntu taikoewa tiganda kwa maiga daktari Evans Munali omunyagitari bwigenka utaikorora agoteba nga aturigeretie yemase yemo kurunyagitari ayega ari katito agotanga brother power keep it up daktari Evans Munali waterera igo genderera kobera Ndizi TV na nago kirenga no turigereti anchira ne maiga igonga abantu bakoko omuntu omugaso yasinya omuntu gwato baremo koiruno nyagitari yasinya actually nanda ngabwe se tuwachite iri kwa nyoraria umwana narenga uri gotwerwa ekera abwa to barema abaibori abari kumuchwara lindo pako twerwa asikire compound paka irinde kwa nyoraria gisika buno chingoko chikomuta chacha mubekera bonyira inkaibuna yose enkora yane na inche na ibube actually ekera narenga ne process yoko liginga kimu mwana yakokonywa naja kwikera abanyene umwana ipati mbaya gasira wow
Pole. Igonga nyandi mbwate kesi kendo yonde nairo bwato mutuo monene. So you are explaining I watch I kurwanirira abantu aba. Bono Joshua. Okay, omwancho omurigeria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi omururira sembeo okoro kwa obolema ase obogima mbwate ndugu Joshua Ogeto Kibeni nkoirira ngorotindi kwana bobe Kibeni wandebia Kibeni oyo igaro mumanyi bwe bimanyererio bwe luga eri abantu batali koigwa nabo igo Joshua Kibeni igaro musani w'abantu baito bali no bolema nabo igo omurwaniriri w'abantu baito igwete mpaka konyareka n'umurema rwa ibirwe mpaka oranga komotuliza no kurusia besa ya mubuko egere amokorere keria ariko kigokorere beseye yanyara koba yegosire mintu mwamubusi mwanyagetinge tari bantu bonsi babwate enkoro buneyo Joshua abwate eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi abatonya gutera social media pages chance Facebook page yeto Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter yeto @Ndizi TV News nabo igo website yeto www.ndizitv.net omwanchwa omuri namba yesimi unamutambe enoti sanabire kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye torutera maoni ya ogabo unabona abantu mbaliga batoligeretie Sheba Keri madam I think you need a present from me from Ndizi TV kurumuri wale masobo gima kurwa pick uniform town igalia Lawrence Mose no ako bagali ne town nabo iko oyonomo drive okrokun Julius Mosomi KBA 851 na obwansu sako ntuno bwansu bwomugusi oyo no bwansu sako endugwe gali okorabeka kando watebichi customer gabo ngabara kwali baga kwara watching Ndizi TV kwetera social media handles chito chonsi pina bali mwensi mule amonaintwe tikatwatebinga Ndizi TV nero obwansu bwomugusi Joshua. Yes. Ese yetu nebwata mangana ali fani sana. Kabisa. Okonyoro muntu bunayo tale mareti orange nabantu babwato bolema ekenyoro gya chaka mangana geti konyora maybe umongwano oyo gatagete kulira abantu nande kene mbaro bakulira nabona nkwe ngari keroka mbatoka abande bakoretwa no mongwana gete gose mongwana gose muzubati wabekaga abo magorobo cha okaraki ocha kuboya onyora nakeri barosirie nkwe igura abande ngara babwate biashara bikoro kwe bya yani birikana bya molemaru lakini in real sense mbiri bya molemaru aya Joshua kwanyore kana tatu gwaka bono batatu gwako bonyire kenyoro garia bako bekera ngambura ya no monto kolire birema aya kwanyore challenges yekabirechi nande kwashurikira na kiracho moralia kero na ruite nginyorite ngimondu wete nakuru kanyoro mugakonde ore marito kokoro ngora ko maresa sana agwanjete ekero rigwatha chitu ne gari ugatigara no kugoro komona inde ugotarore moya yasana agwanjete makarere mirimo akangani fight guchi akangarika guchese ekiombe kyabo group ekero angarese challenge babwate igona achite ngakera musubati utenete abantu babo bali maruku Nairobi pamera actually dini njagerete nkamumanya nkakwana nere nkawacha kama gonifa goja Nyamira musubati nawe kuri Monica tukakwana na Monica aba nkwana basita limba yetwe nginyorete chiwaling machine wande jirani abantu mbayetwe bintu byarada wakinini nini ibintu binge ekarona kwana te bayete nabo basugulikiretwe lakini amwari yagendo nanyorete sawati kurwo no gatebunta ite chikubarira nande kururwe kena na akirita se group ejo up to date bana konyora kende okay ngo kwana te ngakulie nkubarira ole bona bwa banyene go oyo monaro ere bwate physical disability nero jakita manganaya because singin chanyorete ngabona abande konya kura nandera bwate kirugororo pamanyire bono muntu unanchini bwate umanyi nabonko enda eitamanga Nyamira embaburiri ibintu byabo einde banyore haki yawe iri gocha nkyorengeretio molemaru nero gokonya nasikia rego chaka goteba ngabona nko bariero ole kera nero gokonya tata kitabande bamanye access uchie ase boraiwa disability mbamanya inki bako benefits ki bakonyora kurwase eserekali actually konye mangana asibreti ringa igale goikera ibintu bigutakire tare ko batebya nere biko gota ko benefit bona kiki agarete agachi kuibube
lakini nje timo ile tipo bekero ati walitu anako banere nabaje konyo nje tibu timo yo mubiko chiase bali nabaje ndenga nabubu ato moyo muya ngakiende kera bono bali kulikia abantu uninga kiri ya corona nabante ati aronga bono tugato bwaterane agasa kwa la jifomu tukarali kali kabantu banyo tengate misade eri ari kurwa se serikali yari gochira banta bataka nabantu bwatore mafu now oyo moga gonte Stelo Yugi gare Kebirigo agonte binga bale no muri kanikero kuruko mugirango batorigeretie bagoteba nga keep it up the good work Joshua enkole yo obwatene ndabu musubati nare kurukunga Marion William yone jirani ya nenkagari era nero gochonde nga kyabonyaru ndizi TV nko bwata nga Wilberforce ase show yo balema asobogima tinko nyara koba nta watch tio mwa kondegega akurukwa ogetomo kuwa oyonkoro nyaikuro garia nyaikuro agoteba nga brother power no ndeime Joshua chinsangu mnyoka chire garia mbwata about 6-7 minutes siga kero kwatenga kwa lirira abantaba nki utana gokwera moyo kiagera in any case time sharo gwakanwa okorera abantaba emirimo nki go kipetiko sike ko yato obolemu bokwandira kurwanese gina ro kurwana gari to gun point nese tutari gwakanwa faida kyokonyora kurwo inche kulingana ekero kwa manyenya sai tuikoba kero ngosome gitabu kia Rukainye kibungo kia 18 kionte inga omoikomo chenu obekuru gore mutwone indandelie abantu bonsi chinse chionsi abantu bali chinkoro chiabo chiasionokire mbatayinga mbaba wi iganga inkingo teberaiga egitabu ikeko omoyo nga paka no bali basibire chera tutukwo moyo actually nje paka bunandeiga unabona iga sende gusi nindate komo polisi abantu wigo paka ndonsipi igonga ikine kinde gitanga ni gwetere buku kanyorande chinguru no gosemeringa umuntu urangakane nyasabika okay gato ikendo koligi ta ikerogo tagete mataba no se sambale bago chibacha gwetera sabante birema ona gwewe kase birema iga egero etero matanga na garoga tagete no se inali kana no inche se utake kerogo amkebo kamingi asabantu mbaere ese yukanga ki nintagete igonga asema ngana ye obugima tagento okora mucheso obugima negento tokoira ko serious obugima bwo muntu negento kyaba serious eire renchere erore ari negari okay nabune kiramaguru oyero gocha gonsukurikera inkinje nkabwata ngo chikomwakana igonga agento ndate kobeke ikoro tukirikyo yo minto unabona ngena kwatenga ki babo uri uri bwonaria igonkora beke ikoro tukiaje babo yo narigere ringa kiare igonga kerobuna tiango tebinga tinkoru nyomberi ane mambi beti mukwanera na basa kumijabo tukongo soka goika mukwanera okay igonga ikotware nkoro yo wanchani asabantaba bana Joshua ntagetoire bageri chideka ngo kwa ibere nenusu o advice yo mugusi in general oyo tarare mara no yore maire ngana ki akonyara koba okomenye nseye gwetero obumanyi bwa twale ko 2009 ngakete bono paka ine myaka 15 bono yego chikoera obuno obumanyi bwekerango kigoro sana anigete ngana bogo twale ngana ora semie minto mwanyagetinge kolengana no bole mali bakaneli yao inche ntonda semie abantu ba minto bwa mwanyagetinge egente getangani abana babwata barema chindu guchete chibwata barema aba mama babwata barema na aba minto goika tobanje onye neji sukuru toro asibune chibono tubwate ase county ya Nyamira none ya Kisii sukuru echinjira atoka igongwa pili ko chia sabarai omogusi abana baita bagasoma chisukuru chirare oende kabaraneti no bale rondiani no bale lakini ntubwate amali mogusia abone tukwaga sukuru ja special schools echonye ni cha sign language chiagachwe chiamangana special yende babwate physical disability chiagachwe ekero konyo tubwate chinke mono kubwaba chine pacheto cha sigisi sigisi no abana baitu bachire naboruya igonga nko batebya abantu abase bare kenyoro ka kitoro kyo bwanchani chio bisirende nkyo advice y'abantu babwate chio bisi chiabo nabona mangana sign language ekero obwate obisi bono utagete gotwara kwerende obisi yao aki unonye kubwate company lieke interpreter
na bari bagokwana bagokoigwa batari koigwa bagokora sign language babwate chinguru barike na bakobuguria musigo nono yo tari korora na bakoigwa nga omuntu gete getata gutumika egento gete bintu mbira kokora kuri tuka yao na bakorika risiti ao nie bintu murike nere asetuka yao nono ori okwagura na bagocharia karibise none customer aso etuka yao ime agore gento gato bakomoteti chinyomba cheito chibe conducive chitwara access ya sabankwa na abaminto awe wheelchair abagotuwe weitikeni banyore access yerengiya gocha ase chinyomba cheito ne chikanisa cheito ebina byo bintu nako batebya ne gento kene ntareba chisemi nto balina tuba esemi mono esemi ni ya maana ekara buna ndega no no manyito munyaro ko riore kiricho rokoti tai korora lakini tai kubeka chifile nanje no ndizi tv ya hai no ndizi tv bona karoko kwa ngostiga iga nga kyo tali yo maana yonga kiro muntu no yo maana egento nchengo batebya abantu baminto bamwanya getinge mwegwete riogieriga imo chaya abana aba na babara aba abamana bono bakurushe nyomberi ya marabaime no eka barabare mavu bakuwa gachire nyomberi permanent igo bae chisemi baire nyagitari bae aki yabonye na maremo batire kende nkero adoge kwebirira yo second yemo ke yonkore mure witanda egento ngoteba gaki chikanisa piti ne asirie mbeti katoliki abantu abonye bari chikanisa cheito tibaje chikanisa ime baisaransa bosa bainoka korwo batabwatiringana ose twabanyinyiera nto banyinyera mbya mono morari. Thank you endugu Joshua ogeto asogwancha gocha asomrogole masobugima naende moyo yobwate nenkole yobwate ndabu tiga egenderere korekana sabanto baito abali no bale mantu moya nyagusi mwa nyagetinge yeito tiga tuanche abantaba kere gikoro kebatanga ekerema ngechiche na kerema nkimanyete mono engane ntwani asi obolema litukolia lero engane ntwani asi obolema litukolia lero ese yoro sana ni yoro sana no yebekere ganchwa yamagena mabera na bego nchoke kolie sese yoro sana ni yoro sana no yebekere ganchwa yamagena mabera nabo ego nchoka enyare koba ego kolia aseli bagali abonsi bali bana kianga omulero nyare koba ko gochira senchire ndongeto chakere omuteni wimero beligalia oyo minto sultana obangi oyo minto ense moye studio amariogi amasaranuku chibichaga abo chinkenoku lisase Abigail Nyanchama toko endense mo ye imanyererio endugu Joshua Auta na Ndizi TV engima eyeruteli bagirije mu rwego rw'asobogima nche numurario brother Power Jareda Wilberforce wekira nainde ekiende bye bye. See you.